Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja nüüd vaatame, kuidas sellise programmiga nagu Windows Live Movie Maker teha tööd ja lisada oma filmiklipile heli. Kui ma olen nüüd mingid filmiklipid teinud, siis võib nendel filmiklipidel juba mul heli peal olla. Ja ma saan otsustada, kas ma siis tahan seda heli kasutada või ei taha. Selleks ma saan minna, kui ma valin Video Tools ja siin on video volüüm, siis on mul võimalik see volüüm kas siis peale või maha keerata, olenevalt sellest, mida ma tahan. Noh, ma praegusel hetkel näiteks keeran sellelt videoklipilt selle maha. Ja kui ma lähen nüüd siia Home-lehele tagasi, siis on võimalik mul lisada muusikat. Klõpsan nupul Add Music ja mul on kaks varianti. Kas ma lisan siis selle muusika kogu oma selle filmile või siis sellest punktist, kus ma parasjagu olen, sellest punktist edasi. Ma võtan praegu kogu filmile Add Music. Valin välja siis selle muusika ja panen open. Nii. Ja nüüd mul tekib siia filmide kohale tekib selline heliriba roheline. Ja kui ma nüüd mängima panen, siis on taustaks muusika. Nii. Nüüd selle muusikaga saab ka veel edasi toimetada. Mul tekis siia üles riba Music Tools ja kui ma selle peal klõpsan, siis on näha, et mida selle muusikaga on siis võimalik teha. Et samamoodi saan ma ka heliribal määrata, kui kõvasti või vaikselt ta mängib. Jälle on olemas siis see selline kangikene siin ja saan ka määrata näiteks, et kuidas ta sisse tuleb, et ta niimoodi hajub välja ja tuleb siis rahulikult sisse, et ei tule niimoodi mürtsuga sisse. Samuti on võimalik ka heliriba lõigata tükkideks ja see on ka väga hea, et näiteks kui mul on selline film tehtud, kus ma vahepeal räägin ja vahepeal ei räägi ja ma tahan, et muusika oleks kord vaiksemalt ja kord valjemalt, siis ma saangi, et ma teen need heliribad siin lihtsalt teen selle sama pika heliriba tükkideks ja nüüd ma võin selle vahe heliriba volüümi näiteks rohkem maha keerata ja siis kui ma sellel heliribal on see volüüm rohkem peal ja nii ongi, et kui selle koha peal, kus mina siis räägin, on heli mu taustal vaiksem, siis on kuulda, mida mina räägin. Samuti saab siin väga täpselt ära määrata, millal siis see heli algab ja millal see heli lõpeb. Aga katsetage!